Yo, bejal tongo ayung ko. Tamo sadi Bisma Koloi, phai tongo Durga Puja, nwng bai berani thangkha hinkhe, ongwi se thangnai ang lengta. Okay, hello dol rok, bahai tongbai? Kha khlai norok joto kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. Hinkhe dol rok, haino hai tei waisa norokni bwskango kwtal video tubu phaikha. Dol rok, chwngbo 2 months ni bisingo 2K subscribe lai thangkha. Je ano support khainai rokno belai belai khe hambai. Norok jotono ani khapangni hamjakma bai khakchangma bai chibai yapharo. Ao dol rok, norok support khaiya hinkhe tai sabo support khainai hwno. Angbo saimano norok a Instagram ni enemy rokno chajakya hwnwi. Do hinkhe phaidi aswk kok saya karwi headphone rwlaiwi direct video no chenglai sinai. Nwngbo manjak di Santir Bazaro. Ang likmo phuinai norok Santir Bazaro ang thangkhe. O achuda pola bo tamswk jani ani bwngno nawi video ma khai. Ani bwngno naya hinkhe bo maisi ma chaya na. Lwikhe muphainano ang reply riya riya hwnwi tongmani bini kaisa kokno khwnawi tongmaliya reply ma rwkha. Ang tabuk phainai. Ang lwi chaphaidi norok. Tamo nini lwi tongo haida? Ang le kha khlaiya nini lwi tongo hinwi. Tamoni hinkhe nwng video o kok sakha hinkhe sipak sipak simi se sao. Achuda pola, nwng age confirm khaidi, nini tolani mal sipak de na lwi. Bo se ano lwikma phuinai sakho. Ao, nwng khe tai kaisa samungno tai bwswk bosor khai tongnai hwno. Lwikhumu hinkhe twngsa twngsa khai tai bwswk pheknai hwno nwng khe. Do hinkhe tinini simi nono kaisa samung rwano, tinini simi nwng ani khikorok phai supaidi. Nwng se daily daily ni lwikma phui khna, daily daily nogo habwi, lepti nogo habwi lwikma phuio, haini bagwino buino bo lwikma phuinai sa hinwi tongha. Ao, ang daily daily lwikhumu phego, lwikhumu phegwi packing khai tonja nini bagwi. Tamoni hinkhe nini bokhorok kisa mentally disturb tongo. Omoni bagwi ani lwikhumuno nini kopalo bokha hinkhe nini a mentally disturb rok kaham wng thangano. Ang khe nono omo simi se sana muchungo, nini a mentally disturb rokno thik khaina bagwino hospital o thangna nangya. Ani lwikhumu tingsa baino thik wng thangano. Pow! No, mo kwpalo swijak de, nini 14 gusti phaikhe kak rinai. Phaile 14 gusti tama 15 gusti bo phaidi. Achuda pola header food, 14 gusti se tongo, 15 gusti kwrwi. Nwng le achai phuru thampui rok warjagwi ma tong khna, omoni bagwi bokhorok mental disturb, omoni bagwi tabuk 14 gusti jaga nwng 15 gusti rok hwnwi tong kha. Thangdi, thangdi, achuda pola, nwng lwikhumu bo phengna rwngya, khikorok bo suna rwngya, Bengaluru thangwi table huidi, thal bason huidi, thangdi. हाँ भाई, कैसी लगी? Khulogwi phunuk thai de lwikhumu, sipak phuinaisa. माँ का दूध पिया है तो दिखाओ, lwikhumu phengnai, ang bo saimano nini lwi kwrwi hwnwi. Tei nwng kok sakha hinkhe tamo sudu nini khuk twi sipak sipak hwno, tamo nwng bwrwi da, bwrwini de chwla wng, na chwlani bwrwi wng, na chinta mala hai khe nwng lwi tongmani sipak hai sika. Nini mwkhang le sipak mwkhang de wngwi tong khna sipak. Dol rok, tabuk norokno sachudi, saboni mwkhang sipak hai, bini de na ani. Nini a sipak hai mwkhangno nugwi, ang le omo simi se sana muchungo. Bangladesh o thangwi musuk rok de khoi tubukha sido. Nwng ano omo hai saya karwi, poila nwng nini mwkhangno se naithok khaigradi. Nini mwkhangno naithok khaina hinkhe tamo khainai nwng saide man, ani lwino phai chana nangnai, lwikhumu twngsa kopala bongna nangnai. Tarpore hinkhe se nwng naithok wng. Dol rok, bini bagwi ang aswkno sana muchungo. Omo ani subscriber rok sanmani bagwi se ang bono reply ma rwkha. Bono sanani kwbangma kok tongo, hai bono ang sana muchungya. Bo ano kutukha, thik ase, kok kwrwi. Ani subscriber rokno kutukha, thik ase, kok kwrwi. Bahai khe nwng ani family ni borok rokno kutuk man? Family no twiwi kutuk kha nwng ano. Ani mothers rokno bo kutuk kha. Hai phano ang buino roast khai phano buini mothers rokno ang roast khaiya. Tamoni hinkhe all mothers rokno ang respect rwo. Nwng hai khe ang kobor borok ya, buji kha da? Nwng ani mothers no twiwi kok satwi, ang bo nini mother no twiwi kok sai mano. Hai phano ang saya, because tamoni hinkhe ang mothers rokno respect rwo. Bo ani mother no omo hai kok saka nangnaiya, hai phano ang norokno phunuk liya. Achuda pola, nwng ani mother no kutuk twi, ang bo nini mother no kutuk mano, buji kha da? mothers rokno respect rwna swrwngdi, lwikhumu phengnai. Ang omo hai kok samani nwng kha ta khaidi, nono ang kirikha hwnwi. Ang nono kiriya, bujikha da? Omo hai bakchudi khaya karwi Bengaluru thangwi thal bason huidi thangdi, nini staff rok nasing tongkha na nono. गजब बेइज्जती है। Yo, beza tongwai wngkha. Chapri rokni reels khaina bagwi nogo tai ri kwrwi khwna. Omoni bagwi borok Agartala phai rasta ganani ri manwi, sosta damen ri manwi, bosta bosta dawi twlang thanglai khwna. Omo bo 150 taka dame. Nogo kasuya swkangno rasta o khulugwi kanwi video ma khaikha. Norok 150 taka dame ri pailekha thik ase. Haiphano colour rok difference difference colour pailekhe chakhamo bwle kom dame bai se mano hinkhe ba bosta bosta dawi tu phaikha ta hino. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता। Chapri jwngma rok 150 taka bai ri paimani, omo bo 150 taka nungni di rang khogwi tubukha sido. Omoni bagwi tabuk nogo kasuya swkangno rasta gwnango bikha sanwi tonglaikha chapri jwngma rok. Khailedi, khailedi, chapri jwngma rok norokno khailedi, norok khaiya hinkhe tai sabo khainai hino. Omoni bagwino ang Instagram naiya, norokni bagwino Instagram rok phano naimaliya. Norokno o rubber bagano samthimani bithi sarma hai norokni bwsago bo ma sarnai. School o thangdi mwnai, school o thangdi, school o thangwi kaham khe poridi. Bohok sepkha hinkhe dur akhorano bo se oro ore piya piya khai dukhoni gan rwi reels khai tongtwrwi school o thangya karwi. Sabo dukho ro hino nono, Doraemon de ro na Nobita? School o thangwi kaham khe poridi. O Instagram o reels khaima rok omo haino se faltu. Teibo se bo khe suitejak bini abo ganago XX hwnwi. Norokno ang mwnai hwnwi ringna phano lachigo. 10K followers, 10K like, 10K live views mankha hinkhe nijor nijor kotor celebrity hai wansui tonglaio na. Video khaya swkang without filter bai nijor nijor thangwi kisa nini mwkhangno naijakdi. Wak khima hai khi wng tongo pura. बड़ा हरामी हो बेटा। Do dol rok hinkhe tinini bagwi aswkno wngsikha, malai sini norok bai next video. Ani khairwtano ang khairwkha, tabuk norok si channel no subscribe khairwdi, dadi dadi 3K kairwdi. Nwng jodi ani channel o kwtal hinkhe channel no subscribe khaidi, like khaidi tei share khaidi. Do dol rok hinkhe aswk kok saya karwi thangana angbo kamo din hajra ajigana tei enemy rokno bo rutungna nang bwle. Hinkhe dol rok malai sini norok bai next video o, joto kaham kwrwng khe tongdi. Tata, bye bye.